Aunque me haga la difícil, he estado esperando a que me beses. Quiero ser tu niña consentida, perderme en tus brazos. Y te digo desde hoy, sígueme los pasos. Sígueme a la luna, al mismo cielo. Si ese amor es verdadero, ¿qué nos puede separar? Hi, Department of Tourism. Pa-forward sa DPWH. may unfinished project dito. CDO. Ay, hindi na pala CDO to. Hindi kami makatawid. Flood control na kayo. Ilang minutes back ang ano lang, hindi na po 29. Kapag saksakin kayo, danahan talaga kasi ngayon yung daan. Kasi sa akin, palagi na bulan. Tama nga, hindi natin patik-putik ka. Ay, wow. Yung nasa ilalim, patik-putik naman. Ma'am, yung bating suit mo na. Para mapuputi ka. I-ano na natin dyan. O kami din, magpapalit ka. Swimming trunk. Swimming na tayo para makatipid tayo. Go! Yung gamit na lang yung ibayad natin ng habal. Ano, mababaw na. Mis besos, mis abrazos. Tú me sigues los pasos. Sígueme, sigue la corriente. Lo que diga la gente. Mis besos, mis abrazos. Mauna yung paa mo, sir, tapos yung paa ni ma'am, nasa ibabaw. Okay. Sige. Nakapahulog naman yung camera. Okay na. Meron pa man din na misal. Okay, natin yan. Yung paa nyo, ganyan na nga. Sige, part. What? Ikaw na what? Sigue los pasos. Que este amor es tan grande y tan bonito. No se puede acabar. Sígueme, si me voy para otra tierra, si me voy para otro mar. Porque no tengo fronteras, solo vivo para amar y cantar. Para cantar donde tú quieras, vamos por el mundo entero. Tu guitarra y tu sombrero, y tú vienes conmigo. Mi amor verdadero, voy queriendo tus besos, voy queriendo tu abrazo. Otra tierra, si me voy para otro mar. Porque no tengo fronteras, solo vivo para amar y cantar. Para cantar donde tú quieras, vamos por el mundo entero. Tu guitarra y tu sombrero, y tú vienes conmigo. Mi amor verdadero, voy. Go guys. Basang-basa kami. Siempre voy a ser la nena que te gusta tanto. Aunque me haga la difícil, he estado esperando a que me beses. Quiero ser tu niña consentida, perderme en tus brazos. Y te digo desde hoy, sígueme los pasos. Sígueme a la luna, al mismo cielo. Si ese amor es verdadero, ¿qué nos puede separar? Sigue la corriente. No importa lo que diga la gente. Mis besos, mis abrazos. Hi guys, ang dami nangyari. Pero first day pa lang pala. Ayan. Umaraw na. Grabe yung nangyari sa amin kahapon. Hindi ko nga alam kung heaven na to o talaga. Hindi, ayan, yung mga kasama ko. Ayan, so dito kami sa, ano ba tawag dito? Misty Haven. Adventure na naman kami. Aunque me haga la difícil, he estado esperando a que me beses. Quiero ser tu niña consentida, perderme en tus brazos. Y te digo desde hoy, sígueme los pasos. Ay, sígueme a la luna, al mismo cielo. Si ese amor es verdadero, ¿qué nos puede separar? Sigue la corriente. What can you say about the Lover's Lane? Mis besos, mis abrazos. Tú me sigues los pasos. Ganda, di ba? Sigue la corriente. Lo que diga la gente. Mis besos, mis abrazos.
sa inyo, pag nagustuhan nyo yung glamping camping, hindi kasi tayo malayo kasi yung resto bar, kaya tinatanong ko kung so kung bala ko, kung matutuloy tayo doon, bonfire muna. Tapos doon ulit. Tapos bukas, lilipat na naman ulit tayo ng city or something na mas malapit. Tapos tayo Next week. Masarap naman, parang yung sumansapan. pero Oo nga. Oo. Ma-stop? hindi, yung Masarap parts. Sige, okay. Masarap. Ah, Michelle, kaya mo yun. Wala yung sugar. parang Okay. pag natamisan, tumamis pa to, parang nalalasahan ko yung atcho ko ni Burger Machine. Oo nga, no? Pero Ako, naamoy ko. nakabangan ako sa pagka-choco niya. Tableya. Na? Ay, ito yung gusto ko. Ito yung chocolate na hindi chocolate yung lasa. Ano yan? Parang amoy Tableya. chocolate pero Arayat, di ba? Tableo, di ba? Ito ba? Well, success. hindi siya matamis. Wala siyang Saan matamis. basurahan niyo, kuya? Ayun, no? Parang uminom ng hot water. Basurahan. Grabe ka naman. Voy a ser la nena que te gusta tanto. Aunque me haga la difícil, he estado esperando a que me beses. Quiero ser tu niña consentida, perderme en tus brazos. Y te digo desde hoy, sígueme los pasos. Sígueme a la luna, al mismo cielo. Si ese amor es verdadero, que nos puede separar. Tú sígueme, sigue la corriente. No importa lo que diga la gente. Mis besos, mis abrazos. Tú me sigues los pasos. Sígueme, sigue la corriente. No importa lo que diga la gente. Mis besos, mis abrazos. Tú me sigues los pasos. Que este amor, que es tan grande y tan bonito, no se puede acabar así. Siempre voy a ser la nena que te gusta tanto. Aunque me haga la difícil, he estado esperando a que me beses. Quiero ser tu niña consentida, perderme en tus brazos. Y te digo desde hoy, sígueme los pasos. Ay, sígueme a la luna, al mismo cielo. Si este amor es verdadero, que nos puede separar. Sígueme, sigue la corriente. No importa lo que diga la gente. Mis besos, mis abrazos. Ayan. Okay, habang Beautiful here. yes. Habang pupunta tayo dun sa dulo. This is a must see here. And welcome sa Roti Peak. Kape po tayo. Lo que diga la gente. Mis besos, mis abrazos. Tú me sigues los pasos. Sígueme, sigue la corriente. Lo que diga la gente. Mis besos, mis abrazos. Tú me sigues los pasos. Tingnan yung view namin. Ayan, so pagkagising mo, yan yung view. Yung bundukin ng bukid nun. Tapos, yeah, simple. Lahat are made with light materials kasi nga para limited yung kuryente dito. So, ayan, kawayan. Pili ko, mga small tools lang talaga yung dapat nila gamitin para magaan mga materials kasi nga nasa bundok sila. So ayan, may mga bunk beds. Ang ganda ng mga small details na may saksakan sa tabi ng bed mo. Meron kang hangers, maraming hangers, may mga towels kasi mga blanket, kulambo. As kagabi, ang daming alitak-tak din dito. So parang hindi mo na kailangan lumabas. Pupuntahan ka ng mga stars. Baka majestic. Ganda. Ganda ng inn na to. Or hotel. Justin Dugan ang pagka!
Nagbungatan sa iyong doon. Sorry. Sorry, Amigo. Okay. Esperando a que me beses. Quiero ser tu niña consentida, perderme en tu. Ah, kaya takot ka? Sa kalsada. Ah, sir. Sa piso ka na. Bongbong. Wala, sikat dito. Nag-a-acid ka talaga. Lahat ng suka dito pa. Open oil. Ang Isang dami para sa Sigue, sigue la corriente. No importa lo que diga la gente. Mis besos, mis abrazos. Solo si tú me sigues los pasos. Que este amor, que es tan grande y tan bonito, no se puede acabar así. Siempre voy a ser la nena que te gusta tanto. Aunque me haga la difícil, he estado esperando a que me beses. Quiero ser tu niña consentida, perderme en tus brazos. Y te digo desde hoy